Don't forget to like, comment and subscribe. Welcome back to my YouTube channel and another video. Pini nelitum dampo lake, nelitum Thenglong arong si damji. Lapulo Thenglong arong tovar mane Thenglong road. Lasi nanglang-an bomoi, neli video bonai ne ta reading kluilo. Lasi pini apor chelong ahut lasi video bonailo, lasi hadak kopi akam si nelitum kedamji ma lake, nepunu asopo mate nebong lo. Laso asopo aphan vosang tare lang mate birthday ningkan kethom echok, lasi nanglang-an bomoi. Kecheng pen kejut an itum nangpaklang pon bom bodai, hopu lo Thenglong arong tovar. Lapen Thenglong view point nangpaklang pon pon non lo dei ho. Dambomlo, dambomlo, yo keng pensi kedam. Hem agari barak baruk do pusitame neli non bai pon longledetlo. Mane ne kabang along aprek akam do pu pen ajok lasi neli keng pen lapu. Exercise lom lomlo he. Exercise lom lomlo he lasi yo. Keng pensi dam ronglo. Si nanglang bom dei ha. Kechenglo dei ho, kechenglo yo, Thenglong road, Thenglong road. Pulo Thenglong arong dam tovar. Yo. Langmepik dei, langmesen. View ke dak pen lo dei ho. Thenglong arong border lo mate Honmilangso lo, dak pen Thenglong arong area lo. Pu lake Thenglong ME School lo. Yo, signboard. Thenglong English ME School, established 2015, Rongkhang Blocks, POPS ke Kheroni lo, District West Karbi Anglong. Thenglong view point. Lalo. Thenglong view point. Thenglong view point lang thau dei, nangpaklang ponpo. Oh, la Lirvangbung ajo ke Jengkha lo. Lapen ke la down abang ke Honmilangso arong lo. Oh, keng pensi dam pot yo, ekdom. Arni ke so pen. Mahang thui at at li. Road condition abang ke along along ke akeheno ta do, lapen ke akeme ta do. Lasi prapjin pen labangso tovar sorkar atum non kichibom asorkar atum nangchelang dapran kosonte mek bat ke. Lasi nejirpo inut ladak tovar abeng pen nangdunji pu nelong, lasi alangphan mane phone call sinang. Mo pen try try lang nang no receive si ta lang busy chet tahai po. Si non phone. Choklo, alang apor avedet tahai po lasi. Choklo. Non neli inutvet pusitame pali dunpo. Kedamde pin ajaga ke alilang neta dambomlo lasi. Bang ahem kali. Mena donra ahem lasi. Nepong ahem si dam pon ne. Pali det po inutvet pusitame dei. Oh, boss yo. Oh, dak an yo. Hi, punai di kana. Hi. Tok bisang holo dei lapu. Ekdom aphrang netum jirpo mepik. Yo, ekdom body mepik yo. Body builder. Kalang, kalang. Kalang dei. Ada kok. Yo song sem dan tu. Kalang. Oh. Osomar anu sang tarlang. Kita ke. Yo, Thenglong arong hidi lo dei lake. Ho, puke arongsopi lo. Hu, la tower archo ke dona dei, Jio tower dona dei. Lake hidi lo. Thenglong arong hidi lo. Yo, ekdom a-view langmepikpik, inglong lir sengsang. Phong lapu an akelang me. Pen atovar, arongsopi atovar abang lapu lo sitame latum nebong atum kedam atovar abang lapu tahai po, neta dam damlo sitame an dam rete lang. Lasi nanglang bom dei. Neta an tovar chinedet lang. Sitame town city kalidet apo chingbo bei bo pusi mathalo. Tame mo pio pio pen te lapu ta town city ke nangmanji. Hu lahai tahai po yo. Yo. Ne batai si damlonglo, ne kedam. Ne batai si damlonglo he, tame ne kedam ke lapu down pensi kedam, lapu hidi ariri. Sitame non abang ke ne mathalo, tovar abang ke la jipon. La poyong heta. Teng tereng, finally ladak nangle chitlo son jo. Mane cholo. Jo, lang finally nanglelo dei jo. Ko hon jang de so po bang le ni ke bang. Ne kali. Oh. The bang jipo latum ta. Oh. Eh, nang si vang lang ma korpo? Oh, nang si vang lang. Det chalo kor jut. Ne to dak na ne phone nang call, nang call lang ne. Yo, nang le det chalo. Lapu ne bong le. Lapu son ko, sopo. Atur son. Son ko, atur son ko. Yang sopo men. Baba. Chulok lo ma ko. Nang men pilo ko? Atur son. Atur son di. Atur son Tisso di. La aphan lo dei pini birthday ke yo. Pu sang tare lang. Kevet sik pik tang yo. Birthday ni ma.